Bismillahirrahmanirrahim. Menutupiakan kesusahan itu kadang-kadang aja lamun marasa di hati unda menutupiakan kesusahan yang Madinah. Nah itu nang kakak sudah ada punya sifat ketuhanan di hati. Nah itu kadang-kadang orang nang sifat ketuhanan di hati ini kadang merasa ditutup, perasaan itu ditutup. Padahal banyak banget sifat ketuhanan dalam hati. Tapi ditutup, lalu ya kada melihat. Kadakawa, kita kadakawa. Hendak memberi duit kadakawa, hendak hasilnya apa? Menutupi akan kesusahan. Kadakawa juga, baik diri kita maupun dulu. Karena kita ini hamba baik. Wala mautan, ay wala imatatan. Dan kadakawa jo mautan imatatan. Kadakawa memati. Nangaran kurang doa ini kadakawa memati. Wala hayatan ay ihya'an. Kadakawa juga kurang kita apa? Hidup apa? Ay ba'dan lil amwat. Dan kadakawa kurang membangkitakan dari kubur. Kurang baik. Jadi yang penting diburikin bagi kita juga sama-sama lah, jangan sampai bahagian di rumah lawan nang sana, lawan madu, menuntut adet. Dan jangan merasa di rumah sini sorong nang mau ongkos gitu, jangan sorong nang menapali kekurangannya, sorong nang memodali, sorong nang menghidupi, jangan ada perasaan itu. Kita ingatkan qadarnya kita, yaitu hamba yang baik. Wala tata'adda tawraka, jangan melimpati daripada batasnya. Fa'idha alimta dzalik, apabila engkau sudah mengetahui sifat perhambaan tadi, salamta, mesti engkau menyerah. Mesti engkau salamta itu menerima. Salamta niscaya engkau menerima. Apabila ikam sudah tahu menerima ikam dasar bujur. Coba umpamalah, hendak yakin umpamanya duitnya itu aja, aku nang menariknya. Keluar di parut rumah adalah di situ. Nah kada. Lalu umpama aku aja ada duit di tangan, kawalah menunjuk tangan itu, coba tangannya tuh dipacul. Disuruh unjuk duit kan bini kawalah kada kawa jadi duitnya gitu nang manggarakakan hati Tuhan, manggarakakan tangan Tuhan juga. Lalu kenapa jadi mengaku unda nang mengongkosi, unda nang menutupi kekurangan, unda nang memodal. Di dalam hati ada perasaan, apalagi tak ucap dimuntung. Ya kepada undane memodali, ya kepada undane mengongkosi, ya kepada undane menapariakan kerugian nyawa. Lawan muntung apa? Ya Allah, ingat. Sorong lain Tuhan, lain Allah, lain sorong hamba. Wasalimta, dan selamat engkau. Watadabbar qawlahu ta'ala, dan hendaklah ikam memikirkan akan firman Allah di dalam Quran. Ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha. Ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha. Wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di. Artinya ma yaftahillahu, yaftahilah maknanya hanya baris di bawah. Ma yaftahillahu linnasi min rahmatin, sesuatu yang membuka oleh Allah Subhanahu wa ta'ala gasan manusia min rahmatin, daripada tanda kasih sayangnya. Bukan Tuhan itu Rahman, Tuhan Rahim, lalu bersifat rahmat, yaitu kasih sayang. Tanda kasih sayangnya Tuhan membuka akan lawan manusia.
Nah, apa tandanya? Menurut tafsir karizkin wa maforin. Jadi di bawah rahmatin itu karizkin wa maforin. Ini menurut tafsir, bukan menurut terjemah. Seperti rezeki dan seperti hujan, Tuhan membukakan untuk manusia rezeki atau hujan. Wala mumsikalah, maka tidak ada seorang pun yang sanggup menahan bagi si rahmat itu. Jadi kalau hujan turun, seorang pun kada kawa hendak maampihi lawan hujan tadi. Nah, duit pang lamunnya datang, hitung-hitung gadinya kawa pang hendak menahan-nahani. Lamunnya dasar nikah, datang ke rumah orang itu saban hari Jumat, kada kawan yang lain menangati nyawa jangan ke rumah itu lagi. Kada kawan mun dasar nikah nang main duit tu nikah perintah Allah. Kada kalau disepangati ang kaya orang nak mati tah kawala menangati ajra kada kawan. Tagar manusia jahil tadi lalu iri. Nah, tagar menyamplok ke rumahnya. Padahal unda pamajaronnya ya jadi guru juga. Tapi nak kainnya terus ya padahal unda guru juga. Kenapa jadi kainnya terus? Kada kaya unda sebaginya. Maksudnya itu pang kada ingat di diri. Ma yaftahillahu lunnasir rahmatih. Sesuatu yang membuka Allah Ta'ala bagi manusia daripada tanda kasih sayangnya seperti rezeki dan hujan pada mumsikalah jawabannya. Itu. Maka ini jawab materi. Tidak ada yang sanggup menahan baginya bagi rahmat tadi. Ayo jadian kayak apa aja jalan hendak menutup pada kota tutup. Hujan kada kau ditutupi. Bisa coba. Rezeki pang kada kau ditutupi juga. Amun nyarahatan orang itu pas naik daun, kada kawan yang lain yang kain lupa. Kada kawan jadi kita percuma kita bersifat kiri. Kan orang kiri itu hendak menangani nang rezeki orang itu supaya orang pahizian kayak itunya. Jika orang yang banyak daya anak itu hendak tutupnya. Itu sifat orang kiri dan kayak itu. Wama yumsik ulang kan tadi mayat ada di sini wama yumsik. Nah, kalau Tuhan manahan ulang nih, kalau Tuhan manahan tentu aja min zalika wama yumsik min zalika, artinya wama yumsik Allah min zalika rahmat tadi. Fala mursidalahu min ba'di, maka kada ada yang mengirimi lahu bagi sima tadi mayumsik min ba'di imsa'ihi ta'ala. Sesudah Tuhan menahan. Lamun Tuhan tak kada mengirim rezeki kawan orang itu atau kada mengirim hujan, maka kada dengan kawah hendak mengiriminya. Kalau anu jalan apang Tuhan jalan kada memberi rezeki, unda barang memberi mengganti ya kan Tuhan kada kawa. Kalau bisa kumpul ya kada turun hujan, unda jaga ulah hujan buatan luput kena. Maksudnya hujan buatan tu anak dikumpul tak turun sekadanya ro turunnya di Tokyo itu di bawah angin kada kawa. Jangan hendak menurut Tuhan, jangan. Pantang-pantang ada di si ilmu teknologi nang harap lalu tina nak menyerupai Tuhan kita jangan ada kawan. Nah ini dalil bagi apabila rezeki datang kepada orang kada kawan yang lain menahaninya, dan apabila Tuhan kada memberi yang lain kada penulungi. Lalu masalah ayat ini nama yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsikalah, dan itu aja lah. Inggan fala mumsikalah, dan itu aja. Tuqra'u kulla yaumin
sama namarratin li sa'atir rizki hissan wa ma'na. Apabila dibaca saban hari 8 kali bulik, Allah Ta'ala meluaskan rizki zahir dan rizki batin kepada si pembaca yang rutin itu. Jadi mulai esok kita sama-sama berimbang membaca ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha, diulangi 8 kali. Tuqra'u kulla yawmin samana marratin li sa'atir rizqi hissan wa ma'na. Dibaca mulai ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Jangan situ aja. Jangan situ aja, boleh pulang ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha, ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. 8 kali saban hari rutin mengamalkannya, Tuhan meluaskan rizki nang zahir dan rizki nang batin. Rizki batin itu ilmu, minta. Rizki zahir itu duit, minta. Jadi ini amalan orang nang berdagang. Kita baru lagi membaca masalah dagang kalau rencana setelah selesai kitab ini, karena ada pulang sambungannya, itu ada sambungannya limbah tontong ini ada sambungannya. Ada sambungannya, yaitu nang di pertama ini, nang pertama tuh. Ini kan wasiat, kalau limbah wasiat kena hanya nang ilmu nabrosnya itu. Limbah tontong itu insya Allah hanya kita masalah badagang. Nah, napa nang boleh diperjualbelikan, napa nang kada boleh. Kemudian jual beli nang sahih nang mana, nang fasid nang mana, insya Allah. Karena ada nang berjual beli, nang mendengar lah, ada nang berkesewaan, nah ada nang berinjaman, ada nang upah, ada pulang di antaranya nang mendengar ini nang sanda, itu semuanya insya Allah. Karena kita bicarakan sekadar nang perlu insya Allah. Jadi kita boleh kira kita kalilah. Siapa membaca saban hari 8 kali bulik rutin, yaitu ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha, niscaya dimudahkan Tuhan rezeki zahir dan rezeki batin. Tuqra'u kulla yawmin samana marrat li sa'atir rizqi hissan wa ma'na. Habis sudah. Wa qawlahu, atas kepada nang tadabbar qawlahu tadi. Dan hendaklah pikirkan pulang firman Allah ini. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha' wa tanzi'ul mulka mimman tasha' wa tu'izzu man tasha' wa tudhillu man tasha' biyadikal khairu innaka 'ala kulli syai'in qadir tulijul laila fil nahari wa tulijul nahara fil lail wa tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayyi wa tarzuqu man tasha' bighayri hisab. Artinya Allah Adam, kul, hai Muhammad, sampaikan. Baca olehmu, Allahumma, ya Tuhanku, malikal mulki, yang memiliki kekuasaan. Tu'til mulka man tasha. Ay, tu'qui. Tu'qi, maknanya tu'qi. Engkau memberi akan pangkat. Man tasya'a min khalqika, akan orang yang engkau kehendaki sebahagian dari makhluk engkau. Jadi sebahagian makhluk engkau diberi oleh engkau akan pangkat. Coba pian Jakarta pangkat jadi bupati, kan sikung aja kalau mau jadi bupati di Martapura. Cobaan ke Martapuraan jadi bupati, siapa rakyatnya? Jadi sebahagian aja. Nah, disinilah kita ingat-ingat bahwa punya pangkat itu Allah ampunnya. Jadi bupati jangan malas berpangkat. Nah, tetap pulang dah. Lalu si rakyatnya pang pulang termasuk ulun deh. Jangan bahiri bupati itu nyamannya bermotor hitam.
Aku baje aja kada bisi. Biar ngaran si ije. Tapi kada bisi baje jangan bahiri. Mun bupati motor bisi motor jangan bahiri. Nah itu contohnya aja lah. Ada tambahannya pula. Lamun Tuhan sedang memberi pangkat jadi bupati. Nah, jangan hendak jadi bupati dengan jalan manapal lawan DPR. Sedang aja kapadasnya tak. Munnya kurang Lombok ditambahi pulang. Kada ulunnya menyampaikan benar menyampaikan jangan baca kapalan yang siapa nang diangkat Tuhan itu nang jadi. Jangan lurung hendak nang haram-haram itu jangan digawi. Pangkat jangan dicapai dengan lurung tapal dan sogok. Mimman tasya. Ya Allah. Pian dua nang mencabut akan pangkat dari makhluk nang pian hendaki mencabutnya. Jadi ada kalau nang bangun guring, harus sekalinya pengumuman ampi. Nah itu nang mencabut tuh Tuhan tuh. Jadi jangan melibat-libatkan kurang. Ini mesti ada ini nih. Ada orang nang keempat aja. Jangan. Ingatakan Allah yang mencabut ma'ampihinya. Wa tu'izzu man tasya. Engkau jualah nang memuliakan akan orang nang pian mul kehendaki. Ai bi'itaihi dengan mendatangkan kemuliaan. Jadi waktu itu anta mantasa'u min khalqika bi'itaihi. Engkaulah memuliakan akan orang yang engkau kehendaki dari makhluk engkau dengan mendatangkan kemuliaan itu. Akan orang nang lain kada pemainakan. Dasar dia. Aja orang kada dimuliakan Tuhan lah wali betilanjang sedem. Nyawa jangan apa kalah. Jangan menyambati nyawa jangan Tuhan kana. Orang dimuliakan Tuhan. Cobaan namun Tuhan tak ada memuliakan non orang. Lalu bersurban gana, bajubah, kandal, batas deh, gana, ujar orang kampung apabila mulai gilanya. Ini kan kamu Tuhan menghinakan kakak itu sudah. Apabila peneng dia mulai namanya Tuhan menghinakan, Tuhan memuliakan bercelanjang tak ijang yang pakai itu nyokap Tuhan kena. Jadi orang memuliakan Tuhan lain, orang digunakan Tuhan lain. Wa tudhillu man tasya' ay binaz'ihi minhu. Dan engkau juga nang menghinakan orang nang engkau kehendaki daripada makhluk engkau dengan mencabut kemuliaan tadi dari dirinya. Nah diambilnya, diambil. Karena ya. Jadi nang mulia jangan batapak dada, nang hina ampihne, jangan diampihne, jangan batakit hati. Harus kembali kepada Allah semuanya. Biyadikal khairu ay bi qudratika. Al khairu ay wasyarru. Tetap cerita. Biyadika bi qudratika. Dengan kekuasaan engkau jualah. Al khairu kebaikan dan kejahatan. Innaka ala kulli syai'in qadir. Bahwasanya engkau atas seluruh sesuatu sangat menguasai. Tulijul laila fin nahar. Ay tudkhilul laila fin nahar. Engkau memasukkan malam ke dalam siang. Wa tulijun nahara fil lail. Engkau memasukkan siang di dalam malam. Itu kekuasaan Tuhan. Ini hari ini siang. Kalau nang malam tadi di mananya? Ada di dalam siang ini ada, malam di dalam siang ini ada. Maninya aja malamnya ambiang kita orang bungol. Bahari piannya guru semen kok. Daripada sidin hendak melajari sifat 20 jangan merasa alim muridnya. Ditakuni sidin murid besok. Ya kaumpamanin apa kalimahnya? Isim.
Nah, isim napa? Mufrad, bujur sudah. Napa tandanya? Anu, tanda isimnya. Nah, kemudian ini napa pulang? I'rabnya mubtada umpamanya. Napa arti mubtada? Ini misalnya pas sudah. Dalilnya napa di jurumiyah? Ini. Di alfiyah apa? Ini pas jurumiyah. Khobarnya mana? Yang ini. Anu. Napa arti khobar? Ini pas penyan sudah. Kada kawal lagi. Kemudian aku ini pas ujar kemudian bulu katiak nyawa berapa? Jadi ujar murid, ulun ketiak kada berbulu. Jadi ujar kemudian bulu mata nyawa berapa? Nah kada tahu ulun jar. Apabila murid menyambat kada tahu. Nah lah kada tahu kalau kada berilmu kalau jahil kalau inggih. Nah lamun kada naik kelas kada salah unda. Itu guru sama enggak. Bapak dah alim. Bapak dah alim bulu mata aja kada tahu hitungannya. Tahu bulu nang di bawah itu. Bisa kami hitung urus. Sasar sedikit ya guru usop. Sasar anu guguran lah, bujur juga. Aja guru usop ya. Sama-sama aja. Kalau Tuhan memasukkan siang dalam malam dan siang. Jadi waktu siang itu malam ada di dalamnya. Waktu malam siang itu ada di dalamnya. Wa tukhrijul hayya minal mayyit ay wa tukhrijul al hayya kal insani wa ta'iri minal mayyit ay minan nutfati wal baydh. Dan engkau mengeluarkan yang hidup seperti manusia dan burung daripada yang mati keluarnya, yaitu dari jadi manusia. Ya Allah, kan kekuatan itu kan. Dan baik pulang burung. Dari mana? Intalo itu masih. Nah, di dalamnya kalau ada burung hidup. Arti burung itu nang baalar. Itik, burung dua ayam, burung jangan yang sana. Burung ngarannya. Wa tukhrijul mayyita minal hayy. Engkau pulang mengeluarkan nang mati, ya kan? Nang mati, ya tadi apa? Kan nutfah wal baydh, ya kan? Mengeluarkan nang mati seperti air mani, mati kalau tidak seperti intalu, mati kalau minal hayy dari nang hidup manusia kalau nang keluar air mani itu padanya hidup nah itu kemudian pulang. Si intalo keluar daripada burungnya hidup. Ya kalau? Nah, ya kaitik sama intalo ya kalau lain suaranya. Jadi lamun nang artinya orang salah anu banasib suara ya bana itik ba intalo, beundur-undur aja. Dan jadi tafsirnya nah. Qul Allahumma ya Rabbi malikal mulki. Ya malikal mulki, ya malikal qud. Tu'ti al-mulka, ya Pak, ad-darajat. Man tasha min khalqik, wa tanzi'ul mulka mimman tasha min khalqik, wa tu'izzu man tasha min khalqik bi isa'ihi, wa tudhillu man tasha min khalqik bi nazhihi minhu. Biyadika bi qudratika al-khairu ay wasyarru. Wa tukhrijul mayyita minal hayy kan nutfah wa tukhrijul mayyita kan nutfah wal baydh minal hayy kal insani baqa'in wa tarzuqu man tasha bighairi hisab. Dan engkau juga yang memberi rezeki hamba yang engkau kehendaki. Nah jadi orang yang sugih itu kalau Tuhan yang memberi, jadi yang susah jangan iri dan jangan menutup jalan rezeki orang. Ini lorong rezeki orang dorong sini jangan ditutup. Dan memang kawan nutup juga, malah ditutup, malah membungkas lorongnya.
Nah, pada sakit hati, ya namanya Tuhan, orang yang sakit hati itu karena iri, mati umurnya habis. Tuhan mengatakan, "Ulmutu bi ghairikum." Matinya itu karena penyebabnya karena tarik. Arahatan tarik lawan orang, agak jantungnya. Ulmutu bi ghairikum. Jadi orang pahirian, orang pemarah, matinya itu sedang marah datang, begitu matinya. Mati marah, baguslah. Terus kopi malah. Nikah. Jadi watarzuqu anta man tasha min khalqik bi ghairi hisab ay rizqan wasi'an. Maknanya bi ghairi hisab ay rizqan wasi'an. Nah lalu itu sudah maknanya kayak itu. Hasilnya kita jangan mengiri. Ya kalau dan apabila kita berpangkat atau sugih, jangan bertetap dada, ingatkan Tuhan yang memberi ini. Apabila kita misalnya asalnya berpangkat lalu ada lagi, jangan sakit hati. Asalnya sugih lalu susah, jangan sakit hati. Dan jangan menghiri ironi orang yang berpangkat dan sugih, minta. Nah kemudian faedah daripada ayat ini. Man shalla 'ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa qara'a qulillahumma malikal mulki ila bi ghairi hisab damat lahun ni'amu wa wuqiya syarrab dhalimin. Barang siapa membaca sholawat lawan Nabi sekali, kemudian membaca akan Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka 'ala kulli syai'in qadir tulijul laila fil nahari wa tulijul nahara fil layl wa tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tasha bighairi hisab. Rutin membaca malakannya semalam hari. Pertama salawat sekali, dan dari itu ayat yang dua ini sekali kan dua ayat dulu. Hingga inna kalak bikin qadir ayat tulis ulang sampai hisab ke ayat yang dua. Pokoknya salawat dulu sekali, hanya membaca Qulillahumma sampai hisab. Niscaya damat lahum ni'am. Dikatakan Tuhan segala nikmatnya bagi orang itu. Wa wuqiya dan ia dipelihara Allah syarrab dhalimin akan kejahatan orang-orang yang jahat. Tadi kan pintu rezeki supaya ilmu, supaya berduit. Ada yang ini pulang supaya rezekinya tadi, ilmunya jangan hilang. Lawan orang menggiri-giri itu kada sampai kejahatannya. Nah, jadi dua sudah dapat amalan, tinggal lagi yang bayar berapa. Ini nukar teras, yang ini nukar teras, bayarnya tagong. Wal-hadara kullal hadari. Nah, lihat dulu. Waspadalah. Waspadalah. Itu memang maknanya wal-hadar kullal hadar itu waspadalah. Minal kazibi daripada badusta. Nah ini kalau begini zaman gosip. Lagi minang Tuhan yang anu, minang badlung, minang bujang gosip bilang dah. Jadi ujar ulun lawan begini yang juga bahwa ini zamannya zaman bunyinya. Bunyinya. Sudah cincin. Ujang potong yang dia bunyinya. Lawan orang kota. Siapa pulang ikannya ini banyak aja di kampung. Lawan ante. Buah ikannya mau artis suka ditulis ke puan guru lain jauh-jauh. Nah kalau ini zamannya zaman bunyinya. Bunyinya. Udah. Jakarta. Guru pada yang derana. Zaman bunyinya gosip, zaman katujuh menggaduri orang. Matinya hari Ahad tadi sudah julang awas bedinian jangan menggaduri orang lah. Apabila menggaduri orang matinya kafir. Ada kisah dalam kitab dibacakan hari Ahad tadi orang.
jadi tukang bang Bilal 40 tahun sekali mati, para kawan mati ambilkan Quran, diambilkan Quran dan sama sekalinya menerima Quran, pastikanlah bahwa aku jangan lepas dari Quran ini dan aku sekarang menjadi Nasrani. Lalu mati kafir, diganti pangkat menjadi Bilal, adingnya pulang 30 tahun, ulang nang ading nang tadi 40 tahun 40 tahun diganti pangkat ading 30 tahun, hendak mati kayak itu pulang mati kafir tuh. Padahal nang kakak tadi 40 tahun jadi Bilal, nang ading 30 tahun gantiannya sama ikhlas, artinya kada bergaji. Bilalnya Bilal yang sugih kada bergaji, ya matinya kafir padahal ikhlas. Lalu timbul ading nang ketiga, nang ini nang tulak haji tawaf. Mbak itu lalu bertingkuk di Baitullah tangan, lalu berdoa, ya Allah matiakan ulun Islam, matiakan Islam. Lalu ada ulama yang tawaf itu mendengar, sedang kalian pun berkuliah doanya enggak nih kok, lalu pun aku nih sih Den, ngapa ikan doa jadi sebutin itu aja, kadang-kadang kenapa? Jadi berdoa mati Islam aja, dah ulun asal pun aja panggilnya berkesong. Pegawaian pang bertakon non kesakan, iya kesakan tadi. Jadi ujar yang guru tadi, kenapa gara-gara uyang dan sana hitam itu selain daripada jadi tukang Bilal, apa garang? Isa kalinya ketujuh menggaduhi hal ehwal urangna atau hal ehwal urang. Jadi jarpulon bobinian hari Ahad tadi, hari ini lalakianna jangan menggaduh hal ehwal urang, karena matinya kafir. Ada nih ulang jangan berdusta, yang tadi ulang kada bujur tah. Bunyinya aja begini dulu batianan, bunyinya datang di mana? Ulang kada sembahyang itu batianan lah. Kalau ini bahasa malibana ini. Fa innal kadhiba mal'unun. Karena orang yang berdusta itu dikutuk binafsil kitab dengan dalil Quran. Wa man atlaqa lisanahu bi ta'atil kadhibi saqatat adalatuhu wa ruddat maqalatuhu wa nuqisa miqdaruhu wa kudziba akhbaruhu wa darahu an-nasu wa hana baina sa'il ajnas. Dan siapa-siapa yang membebaskan ia akan lidahnya dengan memperbuat dusta, niscaya gugurlah sifat keadilan di dirinya dan ditolaklah segala kata-katanya dan dikurangi kemuliaannya dan didustakan orang segala berita yang datang di muntungnya walaupun bujur. Orang kada percaya lagi. Wazdarahun nas, dan menghinakan akan dia oleh kurang. Wahana baina sa'il ajnas. Inya sendiri pun merasa hina juga apabila berkerubut kurang. Fal hadara minal kadhibi bil kulliyah. Maka waspadalah engkau daripada berdusta cara apapun. Wajtanib ma yujibun nuqsana wal qaliyah. Jauhkan diri engkau bersifat dengan yang menyebabkan kurangnya derajat engkau wal qaliyah dan nang kadang menjadi faedah. La tata'afahu jiddan. Janganlah engkau memperbuat akan dusta itu jiddan bersengaja wala hazlan dan bergaya-gaya. Wala yaqobatan, janganlah berdusta di waktu bangun. Wala manaman, jangan berdusta mengesahkan nang waktu guring. Maksudnya kita kan ya kaumpama berpandar kan waktu bangun. Jangan pandar berdusta atau kita bermimpi. Nah, jangan berdusta juga. Ya karena kada bermimpi-mimpi tambah pada untuk bermimpi ya mendapat buruk. Padahal kada berdusta kalau adanya. Nah, jadi itu maksud mana? Kalau ya kodotan itu nang bukan mengesahkan mimpi. Pokoknya jangan berdusta. Bi antakula, nah ini taswir bagi manaman. Bi ini taswir bagi manaman. Bi antakula roa itu kada. Padahal dalam surah
aku bermimpi anu padahal kada. Papil hadis di dalam hadis disebut, man kadzaba ala ainihi bima lam tarahu kulli fa yuqada baina sya'iratain min narin. Wa man istama'a ila hadits qaumin wa hum lahu karihun subba fi udunaihi anuku wa huwa anuku. Ngan situ tak anuku ngan situ hadisnya. Barang siapa berdusta atas nang dilihat matanya dengan nang kada dilihat. Artinya pada bermimpi anu padahal kada. Niscaya akan dipaksa mengikat antara dua rambut dari api. Kada kawanya mengikat hati, diikat kenapa? Kada kawa mengikuti rambutnya, kan kada kawa sebab api pang. Disiksa terus-terusan itu artinya barang siapa mendengarkan kepada pembicaraan kurang, sedangkan kurang kada ketujuh pembicaraan itu didengarinya. Nah ini nang ketujuh memasang salingannya menguping. Orang terbuka pendera lalu mendengar. Tapi wah ini pian taulah. Kita wah ini nak berdiam aja sah disorot orang. Nang wah ini zaman fitnah ini berdiam tak kita disorot orang. Apalagi berdarah. Beranai kada ada apa-apa ya tadi sholat orang, apalagi baulah rumah makinnya bunyinya macam-macam. Nang orang beranai aja sudah macam-macam untuk orang, apalagi orang begadang. Ini memang zaman fitnah sudah. Jadi yang penting macam apa? Yang penting kita ini mengampuni orang, memaafi orang, jangan menyari kilauan orang. Ya kalau mendoakan mudah-mudahan berataan selamat, itu yang penting udah. Yang penting mintunya sudah. Emang sama zamannya itu, zaman yang bunyinya nih. Barang siapa katuju mendengarkan berita nang kurang, kada katuju dengar berita itu. Ya Allah, niscaya diluruk di dalam dua telinganya al-anuku. Napa makna anuk? Bahwa rasul mudah timah nang dihancur daripada api. Jadi janganlah ketujuan hendak menguping-nguping nang orang kada ketuju didengari pandar. Misalnya dia tak berpandaran napa kan pian pandar. Anu kada katuju didengar urang ya kan model rapat tertutup kah modelnya adalah nah kada boleh nang lain tuh hendak mendengarkan mengapa maka mendengarkan hendak di anu pulang hendak diberitakan pulang kah sampai kayak Jibril tak kok hendak jangan memperhatikan kesupanan orang, keaiban orang. Nah kena hendak ngomong dari itu kemari ulang jangan kayak itu jangan. Ini bahayanya nah, kada gampang karena dituangi di dua telinganya akan apa kena timah nang hancur. Al-hadisa wala tuqbil anil kadzabin. Nah, dan janganlah engkau menyambung berita nang dusta. Ini sudah tahu aja ini dusta dipandangkan orang lain. Nah, ini ngarannya orang ini mengempet dusta. Fa inna dzalika yunsabu ilaika. Maka karena nang dipadakan orang pendusta ikan. Padahal ikannya bunyinya. Nah. Wa ya'udu dzambuhu alaika. Dan kembali kena celaan orang ka ikan. Nang asal tadi tersembunyi jadi tadi bujur jual. Namun kita tak mengempet barang. Ya kalah namunnya barangnya palsu nang ditangkap polisi siapa? Kita hanya nang ampunnya. Bunyinya. Wa fi sahih Muslimin qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam kafa bil mar'i kadziban bi an yuhadditsa bi kulli ma yasma'u. Cukup seseorang itu dusta bahwa ia memandar samunyaan nang didengarnya. Jadi lamun kita mendengar 10 macam dan 2 macam aja yang disampaikan. Jangan habis dulu. Lamunnya habis lalu bah itu berdusta kita sudah kena ada. Mesti labihan kena kada sebiji huruf 2 labihnya. Ini banyak yang kabar di luar adalah ada cucuk lawan keadaan yang di dalam rumah. Dalam rumah enggak ini nah, tapi di luar kabar macam-macam. Itu bang tadi. Bunyinya. Namun masih pandangan dusta itu mau kita mau pada mengayu otaknya pada mau beli.
bunyinya. Wa fihi dalam hadis ulam an Umar radhiyallahu anhu bihasadil mar'i min al-kadhib ayyuhadditha bi kulli ma sami'a wa idza aradta misdaqa ma qulta fasma' ma yaquluhu an-nasu fil majalis idza qila lahum qala fulanun kada fa in kana min ahli istilan tasma' man yaf'anu alaihi. Apabila engkau menghendaki kebenaran apa yang bakal disampaikan ke orang, dengari dulu apa pandar manusia di majelis. Apabila dikata orang bagi manusia, si anu berucap kayak ini, apa pandangan orang banyak. Apabilanya ujar orang bujur, nah hanya sampaikan ke lain. Model di majelis ini nang dibaca kitab, nah ya kalau tawa aja kita memandang pulang ke lain, sok dibujur. Nah, itu apabila nang di pandar tuh balon tantu bujurnya model pendera nang di tanah-tanah nang di tanah-tanah ada ustah di asi apalagi disampaikan pulang ke orang lain memauki orang pandar di tanah lain pada kita banyak dustanya daripada bujurnya bilang wah ini malah itu pangkal jurun badiam aja untung kita saya disalahkan orang atau ibu pandar di zaman dulu sudah kayak ini Pak Inkan min ahli istilah membujur jua lam tasna man yat'anu ada jangan engkau mendengari orang nang mahinakan atasnya. Nah jadi apabilanya orang kali pandarnya bujur tapi mahinakan ke orang jangan didengari. Kan katanya ada dudukan, lima dudukan itu ada orang berpandar. Lalu samunya pandar itu orang percaya, tapi kata-katanya itu ma'aifakan ke orang lain. Balik apa? Jangan didengari. Karena apabila kita mendengari, karena kita umpat bahwa ma'aifakan orang itu tadi, gara-gara mendengar tender orang tadi di majelis, jangan majelis itu di tanah kerjaan. Nang bunyinya tadi, jangan didengari. Matinya pang banyak dalam rumah aja kalau saya banyak di tanah macam-macam kabar di tanah. Kemudian pulang. Walau yukbal maqala walau kana shadiqan. Nah itu wa in kana min ahli al-kadzib, namun orang itu dasar pendusta dan kada diterima orang pandarnya. Walau ini apa bujur pas dari nafsika ayat salihah ini sisa, maka pilih ika mandak memandar-mandar kata-kata. Kan sudah tahu aja kalau orang itu bapandar di majelis, pandar itu dusta, lalu orang kada percaya, nah terserah ikam aja, menolak maasi nang dusta terserah aja, tentu kada mau ya kalau, nah panutup daripada tanda nang tulisan nang banyak ini namanya wabil jumlah, nah kesimpulannya, paluzumus sumti huwal aula wal ahaqqu ala kulli halin. Maka malazimi badiang jangan bapander itulah yang lebih bagus dan lebih benar. Kayak apapun orang yang pendiam masuk surga. Man somata najat. Siapa pendiam niscaya selamat. Jadi bebinian adalah di dapur salah. Mondok begawi ya, mondok bapandar sekadar perloja lading di mana, lombok perawit di mana, acan di mana, itu aja jangan nang marano bunyinya. Bebinian nang di dapur nenek, apang bebinian ini kan kemananya ke sebuah kata jua, ke sebuah sini kata jua di dapur aja. Jadi kakawanan di dapur kalau hati-hati seperlunya aja lading kadada batakon kan perlu itu. Ini kata bunyinya sambil menyiang iwak itu nah bedang bunyinya ini nang di bawah nih kelihatan. Nang di dapur aja nah. Nang di dapur aja nya gaulan nang di dapur aja pang kada di mana-mana. Di banyak diam aja, banyak diam aja. Nang paling bujur sudah diam itu. Nah itu paling bujur sudah. Lalu qala Isa alaihi salam, "Idza kana al-kalamu min fiddatin kana sumtu min dhahabin." Apabila bapandar itu
seperti perak, maka badiam seperti emas. Lamun pian gak ada pendulangan, sini perak, sini emas, mendulang apa pian? Mendulang duit dulu aja, nah. Urang nang ditakoni perak lawan emas, mesti milih apa? Nah, jadi memilih badiam dari bapandar itu, Pak. Lalu kena ada orang yang berdiam, ya. Pinanya nih jago rusuk, ini pendiam, pinanya guru rusuk ada berpikiran, pinanya. Lamun kada berpikiran, manusia ini kegilaan, Padahal orang tak mengamalkan nang dibaca, nang asa ketujuh pamandar, sekarang pendiam sudah. Qala syair, yamutul fata min asratin bilisanihi. Walaysa yukhaful mautu min asratir rijli. Salah Abu Jurah. Yamutul fata min asratin bilisani. Matilah seorang pemuda disebabkan tasalah pandernya. Dan tiada ditakuti kematiannya karena tasalah batisnya. Lamun batis tasalah artinya talingsir. Lamun kita terlingsir jarang mati. Lamun salah pandar lagi dibunuh orang. Mun salah pendar dia nang di pendar itu orang nang katujuh nang akibang balakok. Dasar pematian. Tapi lamun talingsir aja, apalagi dia kestilam. Itu lain pulang matinya jadi ngurusuk anu pinanya pina anu menandang lawan liga. Fa'asratuhu fil qawli tudhibu ra'sahu, maka tasalah si pemuda pada bapandar bisa menghilangkan kepala. Nah, kepala bisa hilang, artinya tasalah pendar kata orang dulu. Hilang kepala. Eta wa akratu birrijli, adapun kesalahan disebabkan batas telingsir, tubro ala mufli, bisa disembuhkan walaupun lawas. Ulun tepelecok 2 bulan baik, tapi lamun ulun salah pendar, bisa kada kepala lagi. Waqala akharu, jadi bebinian tadilah di dapur tadilah bebinian seperlunya aja. Nang penting di dapur tuh senyum, tenang. Apalagi don madu, senyum. Lamun madu diramuti, ada dapat manisnya. Nah kada payu bunyinya. Nah payu. Wa qala akharu, ada pulang nang lain, ihfaz lisanaka ayyuhal insanu la yaldaghannaka innahu thu'banu kam fil maqabiri min qatili lisani kanat tahabu liqa'ahu syaj'anu. Ihfaz lisanaka ayyuhal insanu, jagalah perkataan engkau hai manusia, la yaldaghannaka, jangan ia menyakiti akan engkau. Innahu, bahwasanya kata-kata engkau itu tu'banu, seperti ular nang bawisa. Kamfil maqabiri min qatili lisani, banyak orang nang dikubur karena dibunuh kata-katanya sendiri. Kana tahabul qahu syaj'anu, adalah takut kurang-kurang nang wani-wani akan menemui kematian lidah tadi. Liqa'ahu liqa'aqatil disebab lisan. Tahabuk takutan, asyaja'anu orang wani, liqa'ahu liqa'aqatil disebab lisan. Artinya banyaklah orang yang dikubur matinya karena dibunuh kata-katanya sendiri. Padahal orang yang wani-wani takutan benar dibunuh orang gara-gara salah pandar. Wa qala akharu, innal lisana saghirun jirmuhu wa lahu jurmun kabirun kama qad ja'a fil musuli. Innal lisana, bahwasanya lidah itu halus bentuknya, tapi baginya dosanya ganal benar.
Misalnya aja, kalau orang udah memakai lidah, mengatakan, misalnya ujar orang, iris, kuku, hukumnya sunat, unda biar sunat ya. Nah, kata-kata unda biar sunat, itu menjadi murtad. Jadi bahayanya kata-kata ganal banget. Halus aja bendanya, bahayanya ganal. Kama kerja afil musuli. Sebagaimana datang di dalam kata-kata hikmah. Parakan nadimtu ala ma kuntu qultu bihi. Maka aku sendiri banyak menyesal atas nang aku lontarkan dari kata-kataku sendiri. Wa ma nadimtu ala ma lam akuni. Dan aku kada menyesal atas sesuatu nang kada aku bicarakan. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi nang kita sampaikan biasanya berbahaya. Nang kita diamakan aja itu kada berbahaya. Wa bil hadis wa hal yaqubban nasa fin nari ala manakhirihim illa hasaidu al-anatihim. Wa hal yaqubban nasa wa hal yudkhila. Nah ini tidak ada memasukkan akan manusia ke dalam neraka jahanam badahulu muha mereka itu illa melainkan itu kesalahan al-sinatihim pembicaraan mereka itu. Banyak orang masuk neraka pada hulu muka karena gara-gara salah pandai. Bukan Siddiq, adapun Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu yadh'u hajaran fihi yamna'ul kalama wa yaqulu hadha alladhi awradani fil mawarid yushiru ila lisani. Menghantar Abu Bakar Siddiq akan batu di muntung sidin supaya jangan berpandai. Kemudian lalu sidin berpandai. Bermula lidah inilah nang mendatangkan ia akan diapuk di dalam kebinasaan. Sidin mengisyaratkan dan kepada lidah sidin. Nang menyebabkan kebinasaan ini. Tapi muntung sidin diandak sidin batu supaya jangan berpandai. Walamma qila li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ulanun qutila syahidan hani'an lahu bil jannah au kama ada orang berpandar di hadapan Nabi. Si anu pun mati syahid, untung mendusur masuk surga. Lalu Nabi menjawab, qala Rasulullah lidzalika qala ma yudrik la'allahu kana yatakallamu fi ma la ya'ni wa yabqalu ma la yughni. Wujud seumur hidupnya bapandar satu kata nang kada bapedah atau inya parang ulang bahil urang pamalar urang nang bersedekah ada sesuai lawan kasugihannya maktubun ala babil jannah anti haramun ala kulli bakhil ditulis di muka pintu anu surga anti haramun ala kulli bakhil surga engkau tidak diperbolehkan dimasuki orang-orang yang pemalar, orang pelit, orang engkel. Wa bil hadits sahih alladzi qila lahu innahu qaidatun min qawaidil Islam. Bahwa ini adalah kaidah daripada kaidah agama Islam. Napa hadisnya? Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Nah, kesempurnaan Islam siapapun yaitu tidak lagi mengata atau mengerja atau memikirkan yang tidak ada berfaedah. Jadi jangan berpikir nang kada berfaedah, jangan berkata nang kada berfaedah, jangan begawi nang kada berfaedah. Nang dipikirkan itu sebelum kita berkata dan bekerja apa faedahnya gitu. Lamun ada faedahnya laksanakan, lamun kada usah. Tapi lamun kurang berpikir nang berfaedah insyaallah banyak mundur dari majunya. Karena kalau maju banyak rugi daripada untungnya. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Nah ini kita ingat lawan Guru Saman. Guru Saman mulai hendak pulang ke Makkah Bahari, lalu dipasarnya oleh Tuan Guru Haji Kashful Anwar. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Jangan menggawi, jangan berpandar nang kada faedah. Tulak presiden ke Makkah.
Kemudian beberapa puluh surat dari guru Kashful Anwar kepada guru Saman Mulia, waktu guru Saman Mulia di Makkah. Surat dari Banjar sini, kata tinggal di surat orang banyak itu, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Lalu guru Saman ma'amalakan nasihat nang guru Kashful Anwar dari hadis tadi. Sehingga musim panas nang liwar di Makkah. Manusia berataan pindah ke Taif dan pengajian perai berataan ke Taif karena mencari naung dingin. Guru Saman kadawani tetap di Makkah aja. Guru Sidin nang bernama Saifullah Wali pun di Makkah juga. Lalu Guru Sidin nang datang ke rumah. Man nyawa kadang empat ke Taif kada ada. Nah, Guru Sidin datang ini membawakan akan teh lawan gula. Jadi banyak aja lagi di rumah. Lalu Guru Saman memadahkan lawan ulun. Ujar Guru Saman nang jadi undak ada umpat kata sebab kata itu memakai tunggangan. Nah tunggang itu upah tuh duit. Jadi para saunda apabila menggunakan duit nih batunggang jagar kata sama lawan menunggang abah nang di Martapura nang mengirimi duit. Nah daripada sidin berpikir tadi artinya kada berfaedah sana itu membuang-buang duit saja. Jadi babinian di dapur teleh nang berfaedah digawi nang berfaedah kata ini bulang bulik kenapa digawi? Menyusuni piring aja tampak 5 kali bulik. Misalnya aja kada menyambat di bang misalnya aja. Jadi tang pina di dapur nyebat tatang hari. Bulang bulik kenapa? Qoriban atau ba'idan. Masih 4 jam lagi lah pukul 5. Ayat. Wa idza aradta safaran qariban aw ba'idan faqtumhu wa bakir bihi. Apabila engkau menghendaki balayar, parahkah, jauhkah? Faqtumhu, jangan berkesah-kesah. Bahasa sunyian ya. Wa bakir, dan hendaklah tulaknya basung-sung. Bihi dengan pelayaran tadi. Pertama dalam hendak belayar jangan banyak nang karuk dan waktunya cari nang sungsung. Wa ini tafaqa bil isnain awil khamis fahuwa hasan. Lamun nyakawa mencari tulaknya hari Senayan atau hari Kamis maka itu sangat bagus sekali. Jadi mun kawas Senayan atau Kamis belayar para pelayarannya jauh kah? Nah waktunya sungsungi minta mun kawa jangan banyak nang tahu